Ciaŋ wä liŋ. A wa ci Dak Kueth ca jɛ bany piny ɛ thɔr biɛli. Doctor Gai. Doctor Gai wa ci rɔɔdɛ bar, ci rɔ bar Bor. Gua̱th in ci ko̱r cɛ cop thi̱n ɛn walɛ. Mi ca Pajut ca jɛ kɛp bɔni. Dee ni SPLA-IO. Wa kɛn Göök Dɛɛŋ. Wa ya bany ko̱dɛ ɛn wanɔ. Ca bany ko̱dɛ. Riŋ ram a kɛ riŋdɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ko̱r ni ciaŋ la becɛ. Cäŋ ɛ danɛ cik ruac, cik rin mobilize, ca rin rialikä ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti bi SPLA-IO kɛnɛ gaat Nuɛri tin te mun. Lual bi kɛn kɛ joc, kä bi kɛn territory ni diaal bi kɛn kɛ secure. Tin ca control a kumɛ SPLA-IO. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ. Ci di bam mi kɛn cik duɔth. Di bam mi kɛn cik duɔth. Lɔ ci mëë lat kɛn cɛ la baŋ. Ca thar ka yɛ kɛɛliw. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ guac kɛ kɛ. Kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn rɔ jakɔ bɛ wä kɛ mɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛn ɛ jɛ. Ɛn kɛn wa kɛn göök tɔ ci kɛn kɛ lɛn näk bä mɛn ɣɔk. Ci kɔk ci kɛn kɛ näk. Kä ɣöö ba Nuɛr ba kä joc. Ɛn täämɛ ci nɔmɔ ci rɔɔdɛ nyan kɛ. Cɛ la kac. Thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ta̱a̱ guic kɛn ɛ jɛn ɣöö dee wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ nyan. Ɛn täämɛ riŋ ram kɛ riŋdɛ. Riŋ ram kɛ riŋdɛ. Alo thil ram jiök ŋak kɛ ŋak. Ci kumɛ SPLA-IO cɛ ret kɛnɛ lɔ Nuɛr White Army. Cik ret kɛn diaal. Ɛn täämɛ ruac kɔnɛ. A jɛn ko̱r ten jɛn thi̱n ɔ thil mi dɔ̱diɛn. Ci ri mɛ cia ŋa̱cɛ. Ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn Pajut ci kɛn control kɛɛliw. Di bap jɛn ɛmɔ. Ca jɛ control kɛn göök ci ram riŋ. Ci Dak Gai Kok puɔ̱nydɛ ci riŋ guɛ Bor. Koc ɛ thil gɔl daar. Ŋuan diaal i̱ jiɛ. Nɛmɔ mi lɛ rɔɔdɛ täämɛ. Nyɔk. Canɛ liɛŋ bä. Kumɛ SPLA-IO mɛn piny Dak Riek Machar. Tɛ dhɔr dɔ̱diɛn mi ci kɛn ɛ control bäni. Ca jɛ report ni ɣöö ci kɛn mɛn cɔal i̱ Narus Town kä Kapoeta. Dhɔr nyam nyam ni yɛn ɛ control bäni pan. Tekɛ confrontation mi ci tuɔɔk ni wi̱ni mi. Ca di ni SSPDF ca kɛ juɔc raar. Ca juɔc raar lo̱ thil cäp in gua̱a̱th mɛ ŋa kɛl. Kɛ jɔmɛ ca lat gua̱a̱th mɛ wakɛ ni rin kɔn tin te kɛl kɛ Kiir Mayardit. Wa mi lɛt kɛn cɛ thil cäp. Lat kɛn ɣöö tëëkɛ election ti latkɛ. Kä jɛ nɔ. Wänɛ ko̱r kɛ mi wëë kɛ ɣöö kɛn guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn kumɛ SPLA-IO. Kɛn wɛrɛ kɛɛl bi kɛn kɛ juɔc barɛ tämɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛ. Ilɛ riŋ na kä Pajut riŋ na Bor. Kä Bor mi wëë pɛn dukan te mɔ wëë pɛn kɛɛliw. Bɛ cop Bor, cop bɛ Bor wëë kä Juba. Juba ca tuɔm kä rɛw. Eastern Equatoria kɛn Western Equatoria ɛn tämɛ. Ci buɔ̱n diaal tin cual kɛ IO kɛɛliw ci ma tin kɔn ruac kɛ Dak Machar ca rin rialikä bä. Alo kukɛ na ta̱k kukɛ ni lat bä kɛ kui̱c mi. Kɛnɛ ti ti cual kɛ ti. Nuɛr cu gɛl kɛ Kiir ti kɛnɛ ti cual kɛ kɛnɛ ci man Kiir cual ja̱a̱ŋ ti. Kɛn diaal tha̱a̱ŋdiɛn. Ŋäc kɛn ni wä duɔ̱ɔ̱r cɛ wä tɔt. A mi wëë ci kɛn go̱r nɔ bikɛ ca̱r a gɔaa bɛ kɛ mam gua̱a̱r dan tekɛ thi̱n. Amäni Juba bä duɔl na thi̱n kɛ kɔc mɛn dan bi tuɔɔk ja̱a̱ŋ bä. A kɛ rɔ diaal rial kä ko̱ dee kɛn kumɛ dee kɛn kɛp ala dee kɛ Kiir dee kɛn pat raar. Ni mɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ tëëkɛ message ni kiɛn ya gɔ̱r. Gaat ja̱a̱n kiɛn ɛn ɣöö Kiir kɛn ji̱ duaar nyuur kɛn kä Juba. Ku kɛn la jäkni dec kui̱c kɛn ɛn ɣöö ca ko̱r ca jɛ lo̱k kɛ di̱t ni SSPDF kɛn ni ti kɔn ka̱p kɛ buɔ̱m ɛn tämɛ kɛ Nuɛri thil ni ti kɔ̱kiɛn. Cu gat ja̱a̱ni ca rɔ̱diɛn withdraw. Kɛn ni nɛ go̱o̱r mi nɛ ko̱r mi nɛ tɛr ram mi lo̱k ni wä lat kɛ national election. Dee nɛ ko̱r dee nɛ kulɛ tɛr dee. Ɛ nyɔk bia ŋa̱c bä gua̱a̱th ɛmɛ kɛn gat ja̱a̱n diaal mi lo̱k kɛnɛ. Tekɛ kɛ dhɔriɛn cual i̱ Gogrial East. Ɛn wänɛ mi cɛ te ko̱r mi tuɔɔk kä kɛ. Ca nɛ da̱ŋ bä däk ca kɛ näk. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ kɔn tekɛ luaŋ wi̱i̱ mi kä Gogrial East kä dhɔr ja̱a̱ni. Nɔ ci diɛɛr kɛn mi lɛ rɔɔdɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛ ti ɛ ko̱rdiɛn mi cikɛ mam thɔŋ mi. Ko̱riɛn ɛmɔ ko̱riɛn mɛn tuɔɔk kamdiɛn kɛ Nuääri tin te kä Unity State. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ci nɛy da̱ŋ bädäk cikɛ li̱w. Kɛn rɛy tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni. Ɛn ŋuɛ̈ni Nuäär rɔ jiɛn ci wek mi cɔal i̱ Lueel Buma. Ci wek kä Maŋgɔl Apuk kä Gogrial East County kä Warrap State. Ci kɛn wee ca ɣɔk ti ŋuan ca kɛ naŋ kɛn wek kɛn kɛ wee dɛr mɛ kɛ nak kɛ wee dɛr. Kɛ thaak diɔ̱k kɛ wee dɛr ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn i̱ da̱ŋ bädäk i̱ kɛn ɛ näk kä ci kɛn ɣɔk ti ŋuan i̱ kɛn ɛ ŋa̱n ci kɛn ŋa̱n naŋ kɛ diaal. Kɛn i̱ ti kɔn ti kɛ ɣɔk ca report ca i̱ thop ɛ kɛn. Ɛn ɣöö dee ɛ ka̱m ɣɔ̱kiɛn. Ni gua̱dan wä liaw wä tuɔɔk thi̱n. Ni mɛ ko̱r ɣɔk kä guic jɛn ɣöö thar bä ŋuɔ̱t bä bɛr banɛ all the report banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱th in bee. Tɛm mɛn bia lɛ thiɛr dun jɛn ɣöö SPLA-IO ci kɛn dhɔr cɔal Pajut ci kɛn ɛ kɛp already. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal kɛn Nuɛɛri kɛn diaal kɔn cu gɛlɛ kɛn wi̱i̱ adit ka bar kɛ run wä kɛn duɔ̱ɔ̱p buɔɔr mɔ kiɛ wek ɛ duk. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ kɛn in da̱ŋ dee pec kɛn ŋun cɛ la baŋ a tɛm cɛ la zero. Bi jɛ pär jɛn ɔ bi channel bi jɛ support bi subscribe ko latest information bi kɛn mal a bek kɛ yɛ gua̱th pay kɛ tuɔɔk kɛ ŋot kɛ leth. Kä bia information diaal kɔn lat kɛ Nuɛɛri heroes. Ni diaal kɔn la ruac kä social media ti liŋ kɛ nyiŋ Nuɛɛri kä lat kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee Nuɛɛri dɛr nhiam kɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱p dee Nuɛɛri dɛr buɔ̱m kɛ jɛ, bi̱i̱n ka liŋ gua̱th mɛ.